Yes, Bombo Jerry, umabot iti 64 million pesos sa balor iti agri-machinery ken gamit apang talon timpay iti Department of Agriculture. Kariti manalon dito ay ayan ti Ilocos Region. Base ti report manipot iti DA Region 1, dumanon ti 138 a farmers associations ken grupo tinaipayan ti agri-machinery ken gamit apang talon iti 53 nga ili ken syudad dito i region. In the all-one ni Undersecretary for Agribusiness Yusek Cristina Evangelista iti DA Central Office ken dagiti opisyales iti DA Region 1 ngay dadaolwan ni Officer in Charge Regional Executive Director Nestor Dumenden ken Regional Technical Director for Operations sa Erlinda Manipon tinadakamat nga distribusyon dagiti makinarya na angay iti distribusyon iti probinsya ti Pangasinan dito ay probinsya tayo nga Union ken probinsya iti Ilocos Norte no sa dino base ti balor dagiti farm machineries ken equipments anay paay 7.7 million pesos ti share iti probinsya ti La Union wenno ti balor wenno kadagupan iti balor dagitay farm equipments nga naipaay karagiti naduma-duma nga mannalon wenno dagitoy grupo dagiti mannalon dito iti probinsya iti La Union. Dagitoy pala ang awarding kan distribution iti naduma-duma nga agri-machinery kan equipment para kariti mannalon iti pagilian ket pasat pala ang iti effort daytoy wenno kalikagom iti Department of Agriculture nga para partikular daytoy kalikagom ni Secretary William Dar iti Department of Agriculture Central Office daytoy Sir Matana wenno vision na para pala ang iti modernized Philippine agriculture. Kabayatan na usapang eleksyon na Bombo Jerry wenno usapang COMELEC ket wenno nakikoordinar tayo tatay iti COMELEC iti iliti Agoo La Union babankin ni Sir Gary Soriano iso na iti agdamang election officer ijan ti iliti Agoo La Union. So far awan pay matitatta iti naggipila wenno nagidatag iti certificate of candidacy da ijay ili iti Agoo itatta. So sipo din ang rugi October 1 hinggan October 5 awan pa iti nagipila itatta oray nyaman nga position Bombo Jerry and talupay nga aldaw itor orayan da itatta Bombo Jerry magnamnamalata iti COMELEC ijay iliti Agoo La Union dito 22nd district nga namnamaanda nga danto ragitay agipila Bombo Jerry. Pero daytoy voters registration since the Agoo La Union naka under MECQ data ta ket tuloy ti voters registration nag-resume data into October 11 tuloy-tuloy data ingga na October 30 Bombo Jerry. So kita man pa lang dagiti kang ron nga update manipud ti Department of Agriculture kan kasamutan iti segundo distrito ti probinsya iti La Union manipud Agoo para iti Bombo hanay pangaldaw. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union basta radyo. Bombo.